Bueno, Suzuki LTZ 400. Marcador de origen, que le funciona y marca, y mirad los kilómetros. ¡Ja! Lata al aire, ¿no? Hace un frío hoy que pela, o sea que... Luego ya le vamos a poner el puntal de escape, que luego le cambiará el escape, pero de momento le vamos a poner el puntal trasero para que haga un poco más de sonido. Pero ahí está.